Көзілдіріктердің сапалысын әрі жақсын қайдан табуға болады? Көз жанарын кімге сеніп тапсырған жөн? Аталған сауалдарға Актуаль Оптик мамандары нақты жауап бере алады. Қазақстан нарығында 15 жылдық тәжірибесі бар Актуаль Оптик компаниясы өз тұтынушыларының сеніміне еніп, үздік орындардың бірін иеленіп отыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Сити-центр ойын-сауық кешенде Актуаль Оптик компаниясының салон ашылды. Қазақстан нарығында үздік орынды еленуші Актуаль Оптиктің бүгінде еліміздің 8 қаласында 30 салоны бар. Енді әлемдік өндірушілердің жоғары сапасын батыс өңірінен де табу мүмкіндігі беріліп отыр. Өзге көзәйнек сататын сауда орындарынан Актуаль Оптиктің бір айырмашылығы таңдау мүмкіндігі мол, әрі бағасы да қол жетімді. Сонымен қатар мұнда врач-офтальмолог диагностика жүргізіп, заманауи медициналық құрылғылардың көмегімен көзің көру қабілетіне баға береді. Қазақстандықтардың көпшілігі ақшам соқырлық жақыннан көру немесе алыстан көргіштік сынды көз аурулармен ауырады. Жас ерекшеліктеріне немесе басқалай себептерге байланысты көп жағдайда адамдардың көру қабілет төмендейді. Ересектердің жылына бір рет офтальмолог көмегіне жүгінгені жөн. Актуаль Оптик көз линзалары мен көзілдіріктерді дұрыс таңдауға көмектеседі. Ал тәжірибелі сатушылар қашанда сізге орынды кеңес беріп, таңдаудан қиналсаңыз, дұрыс бағыт сілтейді, сондай-ақ бір шынаяқ кофеден дәм таласыз. Оптика шебері қысқа мерзім ішінде сіздің тапсырысыңызды жүзеге асырып, оптика әлемінің жаңашылдықтары мен соңғы үлгілермен таныстыруға қауқарлы. Сонымен қатар сіз Gucci, Dior, Versace, Tom Ford, Roberto Cavalli сынды әлемге танымал европалық әйгілі дизайнерлердің үлгілеріне ие бола аласыз. Динар Сәлі, Алтынбек Майкенов, Рустам Джумашев, ТДК Қыркүйек телеарнасы.